Dírí beris siobríon ag déanmid rééis déhíine an 16 díag miabran 2015. Tá mé ag bhaint tríal as a gcóras taifead sa ríis féachint chi cho fada agus a hógann sé an chóras a chuirsúil. Agus thug sé idir nóiméad Aoine agus dhá nóiméad an taifead seo thosaú sé tosaí anois agam agus mar a dheir an teitil níl annacht triallthaifead agus mar sin chuirí mé stop leis agus feici muid an deochaí sé níos sa feed níos déanaí. So sin.